Ассаламу Ӏалайкум. Де дика хуьлда, вежарий, йижарий, хӀун деш ду шу? 1 апрель ду вайн тахана. 2020 год. Шамиль, хьо деш ду? Де дика, массаре. Дала диканиг дойла кхуьнан массарна а. Амин. Дала аьтту бойла. Амин. Дала къинхетам бойла массара. Дала мукъалахь хӀара кест цхьа диканца, Дала мукъалахь. Массарна а Дала мукъалахь цхьа хаза Ӏа а Ӏаш, хаза даха а деш, дӀагӀур ду вай. Оцу хӀумане сатуьйсур ду-кх вай. Дала диканиг дойла массарна а. Дала диканиг дойла. ХӀинца нах хьаетташ, балхахь ду тхо, нах хьаетташ вита а ца вита. ТӀаьхьо юхавер ву со эфире. Дала аьтту бойла сан. Дала аьтту бойла шу массеран а. Ӏадика а йойла шу.